puila no ham khulum ka jotono no chini jompui press club no ase haksalni phai ano suba phaima bagui busuk haksalni mo chinoro khorso bai ya tai yakung bai himna nago tai tui be phai nago onek haksalni ko joto boro ke first phai asi noro abon bagui no ase haksalni maya tongui ano suba phaima bagui belai belai khana hambai tai koinei ang chini edisi hapang no ano dakti je man sak phai nai phai je ang tam samung khlaiman ano tam samung rekhe borok choli no borok abo dakti phai nai phai je sik dakti phai mane ano nai phai man sak ang asno dakti no banjinai hai kai ang pura thainan nama thang klai tongkha abon bagina ang chini edisi hapang no dakti phai ani nok kri hu kri tei kri kutam ব্যবস্থা kri karani ব্যবস্থা kri khitani phono ব্যবস্থা kri abon bagai dakti chini edisi hapang phai ano nai phai kai hingai belekena hamnai hine ang koyu tai koinei musung chini bubagra no pipe philai hambaya phore chini bubagra no khulumbui ang koijago bobo ano je kono samung mungsa riwi ma banchiri ma hangai belai kana hamnai hine ang bubagra no koijago tai koinei ang chini minister bonong sar bikas Debbarma no bo to ano mokol bai thang nugui thangjak rinai do bo mungsa ব্যবস্থা khainai to hinu ta phon to ব্যবস্থা khaimaya kubo tamo problem mo klai tong bin bagai ta sawi bo maya bo to bo bai to bo je bo abo nai phegi ang bo bai malayo ang to bo bai thang malai kuno sombab ya ang thango maya himu maya ang yakung sikari ang nokmang siklai ma tong bangai o sarno bang belekhe koyo dakti jasik man sak ba no help khainai bagai ang bono koijau o kamini mu mo kabini mu sombram para village holodia engkai district khoi district subdivision telemera subdivision engke tabuk ni nukhungo khorok busu rotong an nukhungo tongo ani serai ang tai an bihik go mokol nugya an bihik bung hai kanchan mala Debbarma an bung Mangarai Debbarma engke tabuk norok bai kwrwngna rongke bo number rok kwrwngnai ang bai kwrwngna engkai ani number engkai 6009761910 6009761910 engkai tini chuba phainai rong chini jorani sibai sar bisal ni block borok asik haksalni phai ano je mansak chuba phai lagai borok belai khena hambai khabai khukbai okay yang norok na sindarano nani busuk kosto boro tei kri hongana gini bo tei nungjangnai tei manin tei khogoi manung borok gisang tabuk bin noko sopakya sindara Mangarai noko singnorong funugan Debbarma nukhung rok bai ke choli tong khali